Wong Shinting, Wong Shinting, Wong Shinting, Wong Shinting. Oh. Nampaknya warga-warga Oe sudah siap, oh. Ya, perlu Oe kasih tahu loh. Untuk warga sekitar, kalian harus berhati-hati. Karena pertunjukan ini hanya untuk warga Wong Shinting saja. Mungkin nanti akan ada adegan berbahaya. Oe nggak tahu. Ya. Oe disclaimer saja. Kalau begitu, sudah pada siap? Siap. Oke, kalau begitu langsung saja mulai ke babak pertama. Untuk peserta pertama kita ada Atin Shimo. Biasanya oh, kalau udah jam 18 matahari terbenam oh. Terus oh yang nyelamatin loh. Oke, yang kedua. Tolong aku. Sebelumnya saya mau bilang dulu ya, ini adalah festival Wong Shinting yang menunjukkan seberapa shintingnya kamu. Oke, peserta kedua kita ada Jessie Cacingan. Ayah, lu orang begitu doang udah sombong ah. Kemarin ya, gue ketemu duit di jalanan. Terus Duitnya gue tambahin. Yang ketiga ada Mote Lancang. Oe ketemu Sunda Bolong kemarin. terus Oe tambah punggungnya. Dan yang keempat, peserta keempat adalah Lia Syalar. Oe pernah ketemu angin ribut oh. Terus anginnya Oe pisahin. Aduh, sepertinya kita kedatangan warga yang gak kalah shintingnya. Halo, siapa nama lo orang? Nama saya Raden Mas Anaki. Kuni ini orang. Kesini mau nonton warga Wong Shinting. Enggak, saya nggak mau nonton. Iya. Sebenarnya saya itu lagi sayembara cari permaisuri. Tadi kayak mana? Kasih tahu kayak gimana? Sabar ya. Ini tuh banget. Sabar. Gatel tuh. Gatel ya, aduh. Cina. Nah, itu dia. Ini yang bapak lo orang mau. Kasih gitu, kasih tahu. Benar, jadi di belakang tembok Cina yang megah itu ada yang namanya pertunjukan Wong Shinting. Gimana? Mau lihat-lihat dulu? Mungkin bisa dapet calon? Boleh deh, kita nonton dulu aja. Iya.